Сӕкӕры кило фӕлхасгӕнӕгӕн 45 сомӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Зетийы литры аргъ та 110 сомӕй. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы хицауад. Уыимӕ ма сын снысан кодтой сӕ иугуырӕй уӕййаджы ӕргътӕ дӕр. Сӕкӕры килойӕн 36 сомы тӕккӕ фылдӕр, зетийӕн та 95 сомы. Уынаффӕ сфидар кӕндзысты базарадон архайджытимӕ ӕмгуыстады бадзырдӕй. Ацы хойрӕгтӕ чи уадзы, уыдон дзырд радтой ӕргътыл ӕрхӕцынӕй ӕмӕ амынд уынаффӕйыл сразы уӕвынӕй. Хойрӕгты ӕргътӕ кӕй рӕзынц, уый раздӕр фӕнысан кодта нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хъуыддагмӕ коронавирусы пандемийӕ ницы бар дары. Фӕлӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, сӕкӕр фӕзынаргъдӕр 71%, зети дыууын ӕртӕ, ссад 13%, макъаронтӕ 10% ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахӕм уавӕры аххосаг хонынц, ӕгас дунейыл ӕргътыл кӕй бафтыд, уый. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ хойрӕгтӕ дуканиты тӕрхӕджытыл сты, фӕлӕ сӕ адӕмы дзыпп сӕхицӕн нӕ амоны. Уый фаг нысан фӕцис бӕстӕйы хицауадӕн. Йӕ сӕрдар Михаил Мишустин бӕрнон кусджытӕн бабар кодта ног къуыримӕ ахадгӕ мадзӕлтты пълан снысан кӕнын. Хъуамӕ дзы бафыссой, ӕргътӕ бауромыныл куыд кусдзысты ӕмӕ уавӕр куыд фӕрогдӕр уыдзӕн, уый.